Joo, tervetuloa tulemassa takaisin Minecraftin jonipäiväkalenteriorta. Avaan teinä Luuk ja jatkamme päikkässä systeemi uudimista teatuslikkoon metodilla. Teatuslik metod on vaatlusta teille saatut faktit ja kyrvuttaminen, niin nende pohjalla hypotteesit ja pystyttäminen. Hypotteesi ehkä teatuslik olettusi kontrollittakse katsettega, juhul kui üksteisest sõltumatult läbi viidud katsed saavad sama tulemuse, saab väita, et saadud tulemus on teaduse seisukohast kehtiv. Samas Ameerika teoreetiline füüsik Michio Kaku on öelnud, et tema ei tea oma ringkonnas mitte kedagi, kes kasutaks teaduslikku meetodit, mis tähendab seda, et juhul kui teadlane midagi oletab, arvab või usub, siis sellest piisab. Mina ei arva, et kõik, mida teadlased unes näevad, on päriselt. Sellepärast jääb terasemt see kindlaks teaduslikule meetodile. Ja tänu sellele oleme avastanud uue planeedi. Limaplaneet. Meie päikesesüsteemi uusim planeet koosneb peamiselt nätskest limast, ent limaplaneedil arvatakse oletatavasti väidetavalt kuuldavasti usutavat olevat vedelast kleepuvast limast koosnev siseosa ja planeedi tuuma lähedal võib leiduda isegi elu, usuvad teadlased. Planeedil on punakiviskeem, paneme selle tööle ja vaatame, mis saab. Valgus sai. Tänane ülesanne on tehtud. Siin on veel üks huvitav aardekirst. Keegi on meile siia jätnud kattetiivad. Kosmoses on neist kindlasti palju kasu. Lisaks näevad need väga lähedad välja. Nii et täna saime teada, kuidas teaduslik meetod toimib. Ja meie kalendri teine osa hakkab läbi saama. Avastasime uue planeedi, mis meid homme ees ootab, selgub siis ja ei muud kui nägemiseni.